Таштып аймааның улуғлар чӧбі хакас чонның съездіне тимненіп, алғым чыылиин иртірді. Иди пеер Ӧӧркі Чӧптің депутаттары, аймахтағы паза аал чӧптеріндегі ӱлгӱлер, родтар чӧрімінің устағ-пастағлары, халых пірігістері хығыртылғаннар. Таныхтир кирек, пу чыылығда оларның пӧкчең сурығлары уғаа кӧп полған. Че иң пурун пеер килген чон аймахтағы улуғлар чӧбінің иткен тоғызынаң танысхан. Мындағы араласчылар алындағы президиумның хыринда иң артых кӱстеніс кӧзіткеннер. Аннаңар даа оларға пір саринаң иң кӧп хазыластар полғаннар, пасха саринаң улуғлар чӧбінің тузазы кӧрін парған. Алындағы съездтернің кӧдірген сурығлары чардыхти даа пӧгілген полза, аал аймахтардағы чуртағҷылар мындағ оңдайнаң ӱлгӱлерге кӧңнілерін читір полчатханнарын пӧзік паалааннар. Иди Таштып аймаандағы улуғлар чӧбінің кӧбізі араласчылары орындағы президиумзар хатабох табылғаннар. Оларның саны амды 18 кізее чит парған. Тоғынған кізілер халдылар, и наа кізілер кірчелер андары. И халғаннар, ниме, тоғынчаң кізілер. Пос чирге айапчалар, пос чонға полызарға сағынчалар. Пу чыылығда идӧк съездке парар делегаттар табылғаннар. Таштып аймаанаң анда 50-ҷе кізі аралазар. Пӱӱн мин табыл парғам, мин ӱзінҷі хати табылчам, 12, 13-ҷі, ам 14-ҷі съезд, мин делегацияда полчам Таштып аймағының. Мында ӧнетін кізі табыл парар Таштып аймағының. Пістің пу прай сурығлар ол кізі съездте чоохтап пирер. А піди открытый микрофон теен орыс тілінең чоохтаза, андағ ниме поларох, но полған на кізі анда піди чоохтан полбас. Съездте ӱзӱрер сурығларның кӧбізі тӧӧй. Аны аал паза аймах ӱлгӱлері дее турғысчалар. Че ахча чоохта хайығ чох халча. Олох туста кізі хазиина паза чуртазына теелчеткен сурығларны соны салдырбин пӧгерге киректелче. Андағларның аразында чир-суғ кірлелчеткен паза тайға узарылчатхан сидіктеністер полчалар. Кӧзідімге, пу чыылығда иң иткен араласхан Пыдырах аалдағы улуғлар чӧбі аал чӧбіндегі пӧгілбинчеткен сурығларны республика синінде Ӧӧркі Чӧптің депутаты Василий Шулбаев кӧдірзін тіп айланыс иткен. Чон уже районда, хайди, паспинчалар, пасчалар прай и правительство, и Верховный Совет, чтоб санда ол саркинаң, но вот мин сағынчам, кем районнаң, ниме, выступать полар, как раз ол проблема, а ол проблема надо кӧдірерге, в том числе по площадке Совета старейшин, то есть ол тоғыс, ниме, ну, иділбинче. Мин сағынчам, пу на состав как раз ол надо андағ кізілер, хайди, ну, неравнодушный полғаннар, и ол сурығларны кӧдіргеннер. Таштып аймаандағы улуғлар чӧбінің чыылиинда идӧк аймахтағы ӱлгӱлер сан пиріс иткеннер. Орындағы ӱгредіг паза культура устаныстары хакас тіліне, культуразына хайығ хайди салчатханын чарыт пиргеннер. Мындағы халых пірігістері хакас тілін школаларда ӱгредеріне частар хос пирерге сурынчалар. Пірге иділчеткен тоғыстың чидіглері тізең харахха кӧріндіре. Хакас чонның ӱлӱкӱннері пӧзік синде иртірілчелер. Пістің кибірлерні аймахта улуғлапчалар. Халғанҷы тустарда ус холғыларның саны даа кӧптел парыбысты. Альберт Кулумаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.